歡迎你們來跟我一起學習漢語。今天你們來跟我一起學習的第六課，你的時間。Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua txhua tus uas tus nyiam kawm ntawv Suav, hnub no zoo siab tos txais nej los nrog kuv kawm ntawv Suav ua ib ke. Hnub no peb yuav mus kawm txog nyob rau phav thib rau los tias lesson 6. Peb mus kawm txog tias koj lub sij hawm, koj lub sij hawm no lus Suav tias 你的時間, 你的時間, 你的時間 no peb lus Hmoob txhais tias koj lub sij hawm. Yog li ua ntej peb yuav pais kawm txog li no, nws lub sij hawm nws yuav muaj cov number tias thaum npaum no moos, npaum no moos yom, npaum no sij hawm lub sawv ntxov 8 moos 9 moos li no yom, pes tsawg teev pes tsawg sij li ntawd peb yuav tau mus review txog cov number me ntsis yom. Hais txog uas peb review number na, peb yuav pais kawm txog uas lub lej xum los tias lub zero tuaj mus, ok. Number review, number review, 複習的數字, 複習的數字. 零, 零, 一, 一, 二, 二, 三, 三, 四, 四, 五, 五, 六, 六, 七, 七, 八, 八, 九, 九, 十, 十, 11, 11, 12, 12, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 百, 百, 千, 千, 萬, 萬, 十萬, 十萬, 百萬, 百萬, 千萬, 千萬, 億, 億. Ok, no yog Suav cov number yom, tab sis mas thaum peb pais Suav muaj ntau ntau tus number nyob ua ke nws yog Suav txawv no lawm thiab na. Peb mam uas mus kawm nyob rau phav tshiab, tab sis hnub no peb los review me ntsis qhov no yom. Ok, peb pais nyob rau 第六課, 你的時間, koj lub sij hawm. 你的時間, koj lub sij hawm. Ok, 時間 yog sij hawm, sij hawm lus Suav tias 時間, 時間. Xuaj moos, xuaj moos los hour, lus Suav tias 小時, 小時, 小時. Ib moos ob moos lus Suav tias 點, moos yog 點, 點. Saum no xuaj moos qhov no moos, ok, 點. No yog ib feeb ob feeb los tias minute, minute yog 分, 分, 分. No yog 秒 yog วินาที los tias second yom, ok. Qhov no 秒, 秒. Qhov no yog uas lub sij hawm koj khoom khoom na yom, sij hawm koj khoom khoom, sij hawm khoom na. 業餘時間, 業餘時間, ok, 業餘時間. Yog tias leej twg uas nyeem tsis tau cov liab liab no no los kuj rov qab mus kawm nyob rau part ib part ob na yom, kuv kuj qhia nyob rau part ib part ob dhau los lawm, ces peb tsuas muaj kawm mus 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 zuj zus xwb na. Ces leej twg tsis tau nkag siab txog cov no, tuaj tshiab tsis tau nkag siab los yog tias tsis nco qab lawm no kuj pais saib dua nyob rau part ib part ob, ok. ต่อไป khoom, Yus muaj sij hawm khoom khoom na yom, free time. Tam sim no kuv free time los kuv lub hobby yom, hobby. 空, 空, 你有空嗎? Koj puas muaj sij hawm? Review me ntsis tias 點 yom, 點 tej zaum lawv kuj siv 鐘 ntxiv na, 點鐘 yom, 分鐘, 秒鐘 kuj muaj yom, 點鐘 los kuj tau, 點 xwb los ok lawm na. Qhov no yog cov vocabulary los yog cov concept word yom. Yog li peb pais conversation. Ok, conversation. A, 明天你有時間嗎？明天你有時間嗎？明天你有時間 txhais tau hais tias tag kis koj puas khoom? 明天你有時間嗎? Tag kis koj puas khoom? B, 有，你有什麼？有，你有什麼？有，你有什麼 txhais tau hais tias khoom mas muaj dab tsi no? Koj muaj dab tsi los tias muaj dab tsi no? 有，你有什麼? Khoom mas muaj dab tsi os? Ok. A, 你跟我一起去商店好嗎？你跟我一起去商店好嗎？你跟我一起去商店好嗎? Txhais tau hais tias koj nrog kuv wb mus tab laj yom. Ok, koj nrog kuv wb mus tab laj yom. 你跟我一起去商店好嗎? B, 你要買什麼？你要買什麼？你要買什麼？你要買什麼 no txhais tau hais tias koj xav yuav dab tsi? 你要買什麼? Koj xav yuav dab tsi? A, 我要買一雙鞋。我要買一雙鞋。Ok, 我要買一雙鞋。我要買一雙鞋 txhais tau hais tias kuv xav yuav ib nkawm khau. Kuv xav yuav ib nkawm khau. Ok. 我要買一雙鞋。Kuv xav yuav ib nkawm khau. B, 好的，幾點出發？好的，幾點出發？好的，幾點出發? Ok, tsawg moos mam li mus. 好的，幾點出發? Ok, tsawg moos mam li mus. A, 8點20分。8點20分。8點20分。8 moos 20. Ok, 8 moos 20 no thim li tias 8 sij 20 feeb wb mus yom. Ok, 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 peb review. 明天你有時間嗎？有。你有什麼？你跟我一起去商店好嗎？你要買什麼？我要買一雙鞋。好的，幾點出發？8點20分。8點20分。Ok. 明天 yog tag kis, ok. 明天 tag kis. 時間 sij hawm. 明天你有時間嗎? Tag kis koj puas muaj sij hawm? Tag kis koj puas khoom? Ok. 跟, 跟 yog nrog yom. 你跟我, koj nrog kuv. 一起 yog ib txhij los ua ke thiab yom. 去商店, 商店 no yog lub tsev muag khoom na. Lawv tias ร้านค้า yom, ร้านค้า. 商店好嗎？你跟我一起去商店好嗎? Koj nrog kuv wb mus tab laj ua ke puas tau? Ok. 你要買什麼？買 yuav, 買 yuav, 買 yog yuav. 我要買一雙鞋, kuv xav yuav, 要 yog xav na. 我要買一雙鞋. 一雙, 一雙 yog ib nkawm na, ib nkawm na. 鞋, 鞋 yog khau. Ok, 鞋, 鞋 yog khau. 一雙鞋, 一雙鞋. 鞋 yog khau, 一雙 yog ib nkawm khau. Ok. 好的, 好的 yog ok, ok, 好的, 好的. 幾點出發? 幾點出發? 出 yog tawm yom, 出 yog tawm. Peb yuav pais kawm nyob rau the next, peb mus kawm lo tias 出 na. Peb muaj 出發, 出去, 出來, muaj ntau ntau yam 出, peb yuav mus kawm lo tias 出 no mus nrog ib tug nws nyeem li cas nws txhais li cas lawm thiab yom. Ok, thiab peb tseem yuav mus kawm nyob rau 第七課. 我們要去學習的第七課，你的工作。Peb tseem mus kawm nyob rau lesson 6, lesson 7, at your work. Koj txoj hauj lwm na yom. Ok. 第七課，你的工作. Koj txoj hauj lwm. 第七課，你的工作. Koj txoj hauj lwm. Ok, yog tias muaj dab tsi tawm no nyob rau no npus no cov nej click เข้าไป nws ua video qhia rau nej paub tias yog kawm txog dab tsi dab tsi dab tsi, muaj yam twg kawm yom. Nyob rau lesson 6 los 第七課 peb mus kawm txog tias koj txoj hauj lwm na. Koj txoj hauj lwm, 你的工作. Nws yuav muaj tias koj txoj hauj lwm yog dab tsi, koj ua tsawg moos txog tsawg moos, nyiaj hli ne ib hlis pes tsawg yom, koj lub sij hawm so yog thaum twg thaum twg. Ok, peb tseem mus kawm nyob rau no. Peb tseem mus kawm muaj ntau yam, nyiaj hli yog li hais li cas na, sij hawm tsawg moos koj mus yom, sij hawm tsawg moos koj los, tsawg moos koj ua hauj lwm, tsawg moos koj so hauj lwm, tsawg moos koj noj mov, tsawg moos koj pw, tsawg moos koj da dej, da dej pw tej no hais li cas peb tseem mus kawm nyob rau no. Yog leej twg nyiam kawm ntawv Suav thiab pab subscribe rau kuv, peb yuav mus kawm ua ke nyob rau 第七課，你的工作. Yog li hnub no thov ua tsaug ntau uas nej pab saib los yog pab nrog kuv kawm, peb kawm ua ke los txog li hnub no xwb, los txog lub sij hawm no xwb yom. Lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua. Yog li thov siv lo lus tias 再見, 再見 yog leej twg tsis nco qab lo lus tias 再見 yog tias sib ntsib dua. 再見, 漢語不太難. 再見.